So we'll go to this place we talked about. Can you imagine? I'm live. Hello, my people. How una dey? Good morning. Good morning. Good morning. I hope I go get network here. Can you imagine? How are you, lovely people? My people, this is I'm at the airport fighting to trace my lost baggage. And I just had the shock of my life now now. Shock of my life to say my baggage was checked in in Lagos at Murtala Mohammed and it was rechecked out again. That is exactly what I just heard from the Lufthansa right now. Yes. Na airport I dey o. Lufthansa say dem check my bag in and they rechecked it out again. It was rechecked in and they rechecked it out again. That's what we were just told right now by Lufthansa. Thank God there's a Nigerian woman who works here who is also helping us to trace the bag, who just said the bag was rechecked in at Murtala Mohammed and it was rechecked out. What a shame. A shame of the highest order. Big shame. Na im be. I'm ashamed of you people. I'm ashamed of you guys. It's really, really a very big shame. Shame on top of shame. To see that una go steal that kind bag from person. Una wey get hand to take steal my bag, una no go get peace of mind. Why go dey gbemi ogogo? Una no go get joy for una life. To steal something that doesn't belong to you is a crime. And it's even a sin before God. It's even a big sin before God. That is exactly what I was just told right now to say. My bag, it never left Lagos. They check am, they recheck am out. Ehwemuwa. This message, I'm directing it to the workers at Lufthansa there in Lagos. Lufthansa workers in Lagos, shame on you people. That is exactly what I'm saying this morning. Big shame. You need to be ashamed of yourself. You need to go and look for a big cover to cover your shame, because your shame stinks all over the world. Your shame is everywhere. It's smelling. Una shame dey smell. Una shame dey smell o. International airport, international level. Una no get shame. Please help me to share this video to these people. Eh? Help me to share it. Bunch of beggars. Can you imagine? What a shame. This is a very big shame. Even I'm ashamed of myself to say I'm in Nigeria, my own country. Oyibo go come dey tell me say your bag was checked in in Nigeria and it was checked out. And another shame. Look at it. I'm just coming from the airport and this is what I'm told at the Lufthansa right now. After a serious checking that they check over my bag. They are even aware to say yes, this is true. The bag was checked in and it was checked out. But Put your seatbelt. Put your seatbelt. Take a seat. These people are supposed to be very, very ashamed of themselves. I dey shame for una? Nigerians. Help me. I don't know. Yes. I dey shame for una? Can you imagine? Una steal a whole full bag like that. 32 kg bag. Una no wonder the, let's forget about the money, the sweat that the people take, the time and the energy dem take to go dey look for, to buy that thing. My goddaughter spent almost 1 month in buying that things and organizing them for me. Only to get it, not even the money. I'm not even bothered about the money. Only to get to the airport, you people steal it. Lufthansa workers at Lagos International Airport. I said, shame on you. I'm repeating it again with big voice. Shame on you people. You need to really be, in short, your shame stinks. People are, our Benin woman wey dey work for Lufthansa for our airport, they say, it's now you are seeing it, Rita. You are just seeing something like this. It happens every day. This is what we face on a daily basis over here. Na wetin we dey see for here. Embezzlement of the highest order. You people need to go and buy a very good blanket to cover your shame, because your shame stinks. I'm ashamed of you. I'm ashamed of you. I'm ashamed of you people. Can you imagine? Una no dey panic, una no dey wonder the way Oyibo take dey see una. The eye wey the white people go take dey see una, una dey give them debt every day. Make dem dey pay because of una thief thiefy. Very soon you will see that no airline will be going to Nigeria again. Better airlines go say we are bankrupting. We are leaving business because Nigerians are not organized. Very disorganized people. At a local level, airport will be more, local airport will be more organized than international airport. Una shame this thing. Sometimes somebody don't even want to talk to you people. You see the reason why Nigerians are being oppressed outside the world. Imagine Oyibo wey come face this kind thing. Now, if na Oyibo bag dem thief like that now, that kind of respect. And not black man even fit pass am, go kill am put. Black man go pass am. Dem go even kill am put. Say we want to kill you because of the bag wey I lose, valuables that I lost in your country airport. Can you imagine? Nigerians, Lufthansa people wey dey work for Murtala Muhammed Airport, this message is for you. I said you should go and buy a big blanket to cover your shame. Your shame stinks. I don't want to imagine how many bags of other people you steal the other day, but they don't have voices to talk. They don't have a platform to spread it out and say, this is what you did to them. Eh? This is what you did to them. Una just carry bag come, una thief am. See the way that they treat una people for Europe. Other people will go and apply for asylum. They will get it easily. Asylum go reach their hand. They will treat them nicely. If Nigerians ask for asylum outside country, they will say you people are fucked up. We don't have your time. They will treat them like piece of shit and they will dump them in one corner. They don't want to have anything to do with them. Na no dey shame. Make Oyibo say, na so we check una bag. Your bag was checked in Lagos, yes, but it was rechecked out. Una no know say Oyibo too much. Na dem get Lufthansa, but una dey thief over there, dey carry debt dey give them every day, make dem dey pay. Dey carry debt dey give them, make dem dey pay for una. Una this thing say una disorganization. They have to be paying for your disorganization every time. Stealing from your own country person. You no even think to say, let me open the bag and take something that I like inside. Give the bag to the owner. Eh? No. You want to just collect it completely. I dey shame. So that's what I just heard this morning. They said your bag was checked in and it was rechecked out again. Why did you recheck it out? Because you want to steal it, a bag that is carrying a tag. You tag a bag already, your eyes still die put to say, this bag, padlock wey dem just put, so maybe there is something that is very, very valuable inside. Because of these reasons, let us take it out. Let us take it out again out of the system. Una no know say Oyibo too much. Na dem give una work. Lufthansa is a German company. Make una dey shame. It's not a Nigeria airway. It's not a Nigeria airway. It's a German company. What an embarrassment of the highest order. It's a German company. If you put anything in their computer, they will know. They knew it right now to say the bag was checked in at Murtala Muhammed Airport. You did the right checking, but it was rechecked out minutes after. That's what they just told us. Your bag was checked in and it was rechecked out again minutes after. Shame on you people. Airport workers at Murtala Muhammed Airport. Lufthansa people at Murtala Muhammed Airport. I am saying shame on you. You need to be ashamed of yourselves. Go and buy a big blanket to cover your shame. Your shame stings. It's not their fault. The bag never even left Murtala Muhammed Airport. They rechecked it out over there and you people want to eat it. You want to enjoy the sweat that is not your own. Later, you want to be respected at any international level. Una dey shame. Somebody say, call them, make dem go carry the bag. For where? They never share am since. I dey shame for una. Una go do now, go carry the curtains wey dey take design una house, carry the blankets wey dey take design una house, carry the everything wey dey. Even pants dey inside. Una go go wear am because una no go throw away am. International pants, everything that comes from abroad is what you run after. You don't know how the people get it. That's why some people will die horribly. You'll be wondering. Me, I stop saying rest in peace anyhow to people I see dying anyhow. You die anyhow. When you take what does not belong to you, you die anyhow. When you misbehave, God will not allow you to last long. That one is a payment for misbehavior that is not supposed to be. It's a payment for a misbehavior that is not supposed to be. Early death. No be all die wey some people die be die. Some are a payment, they are just supposed to live this life. God give them long rope to change. Salaries wey una dey receive for them, e no dey satisfy una. You still want to collect somebody's property and add it to your own. And you want to be great in the future. Una come build house, come dey sample am. Una come build, buy properties, come dey sample am. After taking people's hard-earned money and sweat. What you didn't ask for, we are going here now. You want it to be your own. Very shameful, I'm ashamed. In short, I'm not disappointed. I'm ashamed. Na shame me come even dey feel sef. Na shame na I come dey feel for una. Big shame. Wait. Okay, I should wait. I'll wait here. Big shame. Eh? Una no know say dem go fit find am out. Na dem give una computer wey una take dey work now. Na dem give una job. Lufthansa is the people that employed you over there. Very soon, if you want to go to Nigeria, you will see that airline go say we no dey go. Na only Ethiopia. Na only Ethiopia or Turkish airline na im go dey carry people go, whatever this thing just now, Nigeria. Abi? Very soon you will see that better, better airlines, Air France, people are reporting it. I was reading comments since yesterday. I saw that people are reporting from Italy, France, Germany, Austria, Switzerland, Luxembourg. People are reporting missing to say this one really happened. Some, na mistake, they'll put am for bad flight. But this one, they just knew. They open and say yes. If to say no be woman wey dey work for airport for here wey help me, I for no know. Wey dey work for Lufthansa, Benin woman. It was rechecked in and rechecked out again minutes after. Minutes after, rechecking and it was rechecked out. For what reason? Didn't I pay for excess luggage? Eh? Didn't I pay for excess luggage? Are people not paying it? I see offices over there where people are paying excess luggage. When their luggage is too much, you charge them for excess. They pay. And they have a flat rate for it that they pay for excess luggage. There is no 1 kilo, 1 kilo 10 euro, 1 kilo 5 euro, 1 kilo this. There is a flat rate. So you people have to be careful. Nigerians travel every minute and every day. So this one that I'm reporting since yesterday now, please open your eyes very well. Open your eyes very well. Make una dey talk am out. Make una dey talk am if they collect una bag, if they collect una things. You people want to take business away from the white people now. So that tomorrow, if somebody want to buy a flight, e go dey say, "Which one? Which one am I supposed to buy? Which ticket am I supposed to buy?" Shame of the highest order. Na shame I come dey feel for una o. Can you imagine? Say you are embezzled the bag. If to say na here na for carry bag comot for Nigeria. Bags that are almost 150 kg. Na I carry comot from Germany. We are entering inside like that. Okay, let me leave my jacket. Let me leave my jacket. Nothing happened to my bags that I carried from here. Immediately I am coming from my own country. You guys, you needed to steal my bag. Shame on you, Lufthansa workers at the airport. Shame on you. If you have a hand in stealing my bag, I'm proclaiming and I'm telling you this morning, as I am told this morning that my bag entered Lagos Airport, it was checked in and it was checked out minutes later. So I am not telling you this morning, you are going to die young. You will not live long. Because no be me sweat dey buy this thing, those things. It's my money. My goddaughter suffered, enter market many, many days to organize all of them for me. And you people decided to steal it and put it in your houses. You will not know peace. You are never going to know no peace. I am proclaiming death for you. You will meet your Waterloo and you will meet your end. If my sweat was with you inside your house, I no dey pray for people wey dey steal my money anyhow. I no dey pray for them. Because our many people say, "Alerune no popoma." You don't take what is your own. Baby, did I take my, okay, I have it. You don't take what does not belong to you, and at the same time, you also want to live long. Can you imagine? Eh? Continue. Continue, it can be nice. It is God who will judge them. Maybe God wants them to suffer long. You don't proclaim death. You are not a killer. I'm very annoyed. God will judge them. Maybe God don't want them to die. God wants them to suffer long. You understand? So just say God will judge you. Okay, God will judge you. Na God na go judge una. Lufthansa workers at Lagos International Airport. Na God na go judge una. Na my God na go judge una. My God na go judge una. My God na go judge una. Ekpo menu wa dumu, Osalobua me hia judge wa. O hia judge wa. O hia judge wa. O hia judge wa. Bini Jesu Kristi nugi. Igho nu wa manya nu wa rie, Osalobua hia judge wa bini Jesu Kristi nugi. Any of you that have a hand in stealing my bag at Lufthansa in Lagos, you will never know peace. Peace is out of your life. I remove peace out of your life. You will not know peace again. Can you imagine? It's not nice. You people are really making people to see us differently. It's not nice at all. Change your ways and allow God to continue to bless you. Change your ways. Abo jagun je imi. Can you imagine? Yan se talo yo yan me gbe de ma gbo we na. Ni ba bo lawa gbe ba gbon ni talo lawa gbe. Huh? I was thinking they will open one place for me and say, "Enter inside and go and look for your bag and you will see it." I wa settle down, wa kun pe, wa kukere ya kun pe, mugu wa be poti ba bo lawa gbe ba gbon. Eh? I ba bo wi, ba bo ta lawa gbe ba gbon. I ba bo yan lawa gbe. Awe gbanu wa. I ba ni nguna be Lufthansa airport, e zaza ga lawa gbe ba gbon. Awe ti gbanu wa be de no gbe na. We wa ya mu, as una take carry my bag, awe gbanu wa be, asan gbanu wa ba van. You see all those Lufthansa workers at the airport? You people are really doing wrong. You are making outsiders to see us in another way. That one is only my pain and the shame I have. And the shame I have for you people. Tomorrow now, I can forget about it. Next tomorrow, I forget about it. I say, "We move ahead." These people can pay for it. After they have paid for it, tell me the eyes they will be using to look at you people. And it's happening on a daily basis. It's happening on a daily basis. They tas iwa mi wa asan ya ya boluwa nisan because usaka me no usaka me ni na ya hin. They will pay you people salary, still is not enough for you. You want to steal what doesn't belong to you from people. You want to steal what does not belong to you from people. How do you want to be respected? This is my fear. Look at how Nigerians, your people, how they are being mistreated outside just because of the character that you have in the country. Una go say na una be oga and madam wey dey airport. You people does not even have respect. You want people to respect you. Shame on you people. Shame on you. Thank you all.